и опасения. Дорогу оселит идущий. Жақсылық бар жерде тапшылық болмайды дейді халқымыз. Жаңа жылда баршамыз жақсылыққа ұмтылайық. Бір-бірімізге жанашыр, қамқор болайық. Ең бастысы табанды еңбек етіп, елімізді бірге дамытайық. Жаңа жыл халқымыз үшін берекелі жыл болсын. Әр шаңырақ шаттыққа, қуанышқа толсын. Баршаңызға зор денсаулық, мол табыс тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын ағайын.